Kundi ang ato ninigugma nga sanggo ni ang bayan Honorable Miko Barnobal o ang iya katayana waray ba kundi rin natin bisita tikang nga Manila waray ba kundi rin Mrs. Hiling Hermosa. Pagitan hin pareho magtuyog ang nasayaw. Yan na mga kanto kita gihapon din na sayaw hin Kuratsa ikakatuta hinti kang Ilocosur waray ba kung diri ang bugto ang nato ni Hermana Mayor waray ba kung diri Mr. Ido Bihos o kan iya katayana ikakatata han kapikas han kinabuhi naton punong barangay han Barangay del Norte waray mga kundiri Mrs. Gina Laudillo Kuratsa Manopis.
Okay, salamat. Salamat ang atong bisita, ti kanabigan na Ilocos Sur. Nga bugto man mismo naton na Hermano Mayor.